Batandikire n'okwemuruka omu rurembo Fort Portal kandi bahendereire omu Chai Boma. Yoweri Kaguta Museveni akozire nibirorwa kandi nibibarwa. Turi hamwe mukasumi kanu, ninyenda kubasoborra ngu ebintu ebitwina kurwanirra kulinda butiribiri hataroho akamogokaho n'akakehaho, twikale twongezaho ongezaho kukora ebirungi. Kandi omukoro gunu gubaire ogwetekaniriza kwija kuwekitiinisa Purezidenti Museveni mu sub-region yaitu. Abantu baizire twabasoborra nti bagende mu byaro batekanize kwija kwa purezidenti waitu. Ebi bitakabiireho omu disitulikiti ya Kabarole aha mbuga nkuru z'egombolola ya Busoro, bakuru b'ekibiina kya NRM berundanire aha mbuga ezi kukumakuma abanyakabarole okurondera mukuru w'eihanga Karuuru. Babaga abasenza parish modo nako batweho akariko turabakoni kandi ko turi abantu ba gavumenti. Urwo rugudo rwaitu rwa Kijura Fort Portal Road. Nsaba orugudo rugendwe mukora ahabwokuba factory enkoto ekira mu East Africa obukoto. Mu program tubaruramba tugambira aloho seed school ekwija kuba neyombekebwa Ngombe ha Rusozi. Nitusaba seed school egi etekwemu amaani. Omukoro guhikirwe minisita w'enshonga z'emyeto n'abaana Balaam Barugahara kandi Meshack Kawala omuhi w'amagezi wa purezidenti aha nshonga ahabw'ebyanga bya Tooro na Rwenzori niwe aba ari omugyenyi mukuru. Kubaza ebishuba twetantare kuhangira abebembezi baitu na muno muno abaana bagamba ngu sente bakatwihaho sente, tomanyire bazitwihireho, nobaza obagenda kusaba sente nibakwihaho sente, nikikulemesa notangaiga abaana kwihayo sente. Omugandi makuru omuny'ishengyero wa Buhweju County Mwijukye Francis ayorekire okukwatwaho ahabw'abo abarikujumiirana omu bwire bw'akaruuru. Abaire ari omuri Ntungamo omu tawuni kanso ya Kashenyi Kajana omuri Buhweju arikuronda obushagiki kugaruka omu ishengyero. Ogwo akoziise omugisha ogu yagambira abantu eby'omwebembezi omukozi ashemereire kuba nabakorera. Nimanya ngu waza omu bantu kuza kubahindura ngu bakwetegyereze bazantunguka, nobanza noshushana nabo, notuura nabo, norya nabo, nonywa nabo, noteekateeka nabo, nomupuraninga hamwe, reero bagira ngu ogu n'owaitu kandi owaitu buzima. Bamwe omu batuura basiimire omuny'ishengyero waabo ebyabashakiire ahabw'entunguuka. Nyowe nimpagera obwebembezi bwa Mwijukye ahabw'okuba Mwijukye obu yabaire atakiizire Buhweju ba MP ababebazaho itwe tukaba tutakabareebaga. Okubanza n'omuntu w'abantu ba MP bona barebembire Buhweju, waza kukora research niwe MP akukwataganisa n'abantu. Amakuru agashakwa Jonan Tsingwire na Nagudi Fatuma.